croeso i'r oedfa bore yma. Mae'n hyfryd I weld pawb heddiw. Mae rhaid I ni ddechrau gan dweud diolch i'r rhai sy'n trefnu popeth ar gyfer ein gwasanaeth. Sef Sian James, Sian Studley ac Owen efo'r diaconiaid ac wrth gwrs efo Hywel hefyd. Ac maen nhw wedi penderfynu I gael dim ond 30 ohono ni, 50 fel tro dwytha, dim ond 30, ac wrth gwrs mae pethau yn newid trwy'r amser, felly gawn ni weld. Ond beth dyn ni'n gwneud, dyn ni'n recordio'r gwasanaeth heddiw, a bydd hi ar-lein prynhawn yma. Felly, da chi'n medru dweud wrth pobl arall os da chi eisiau, maen nhw'n medru edrych ar y gwasanaeth ar-lein. Ac dim ond bob bythefnos dyn ni'n cynnal gwasanaeth yma, ond dyn ni'n bwriadu I wneud gwasanaeth ar-lein y bythefnos arall. Ac os da chi eisiau ymuno, jyst dwedwch wrth Hywel neu wrth Felicity a fi. Ac mae'n bwysig ynddi I drio cadw pethau yn mynd, a felly mae Felicity wedi trefnu rhyw bore coffi pob bore dydd Mawrth ar Zoom, ac os da chi eisiau ymuno, wel, jyst anfonwch e-bost at Felicity, fel yn y llythyr roedden ni I gyd yn derbyn. Ac mae'n bwysig. A wedyn ar bore dydd Mercher, mae hi wedi trefnu bore coffi dwyieithog. A bilingual coffee morning every Wednesday morning on Skype. And if you want to join in that, then one or two of us who are learning are enjoying that coffee morning as well. Ac mae'n bwysig yntydi oherwydd dyn ni ddim yn medru cymdeithasu dros coffi heddiw. Beth am ffonio rhywun ar ôl y gwasanaeth a chael sgwrs pan da chi wedi mynd adre a chario ymlaen efo'r cymdeithas. Diolch I Mena am chwarae, am canu'r piano. Wrth gwrs, dyn ni ddim yn medru canu, ond bydd yr emynau ar y sgrin jyst I ganu tu mewn y meddwl. A diolch I Mena. Mae hi wedi bod yn hyfryd ers mis Mawrth yn cynnal gwasanaethau pob wythnos ar-lein tan mis Awst, a wedyn chydig o wyliau, a dyn ni wedi ail dechrau rwan. Ac efo fy wasanaeth I, roedd yn hyfryd I gael help oddi wrth malu a gwenu. A roedden nhw'n canu yn hyfryd. A roedden ni, gofynnais I Elin, mam Gwenu, I recordio rhywbeth ar gyfer y gwasanaeth heddiw. Mae drwy fyny. Dwi'n gwneud hynny pob tro dwi'n siarad, ond mae'n mwy anodd rwan yn dydi. Ond, ofynnais I Elin I recordio rhywbeth efo Gwenu. Dim ond, bythefnos yn ôl, 2 wythnos yn ôl. A doedd Elin ddim yn medru wrth gwrs oherwydd roedd hi'n gofalu am Sian, ei mam hi, Sian Phillips. A dyn ni gyd yn gwybod mae Sian Phillips wedi bod yn sâl ac mae hi wedi marw. Felly, anfonodd Elin e-bost ata I, dim ond ddwy neu ddwy, efo manylion yr angladd. Ac mae hi'n dweud, mae croeso mawr I chi rhannu hyn oll gydag aelodau a ffrindiau Tabernacl. Felly mae'n hyfryd I gael rhywbeth oddi wrth y teulu ar gyfer heddiw. Mae angladd dydd Mawrth yr ail ar ddeugain, 22nd of September 2020, service and cremation at Boy Church Crematorium at 11:30, leaving the family home at 11 and driving via Merthyr Mawr Road. A dyn ni'n cofio wrth gwrs teulu Sian, sef
gŵr Howard, Owen ac Elin a'r teulu, Seth, Noah, Arwen, Gwenny a Leila. Ac mae nhw wedi trefnu i rhoi'r gwasanaeth ar-lain. Ac yn yr e-bost yma, mae gan Elin manylion am y gwasanaeth ar-lain. Felly os ydych chi eisiau mynd i'r angladd ar-lain, dydyn ni ddim yn medru mynd yn wir, ond os ydych chi eisiau ymuno ar-lain, mae gennym ni manylion, jyst gofynnwch Hywel neu Robin neu fi, a dyn ni'n medru anfon nhw atach chi. Mae gen i y cyhoeddiadau arall hefyd. Bydd yr oedfa nesaf, os bydd y rheolau yn caniatáu, ar Hydref y Pedwaredd am 4:10, a hynny o dan arweiniad Hywel. Yn wyneb lledaeniad y virus, rydym wedi penderfynu cyfyngu y rhai sy'n arwain yr arddoniad i aelodau'r gynulleidfa. Byddwn yn parchu i baratoi o'i bawn ar Facebook a YouTube ar y siliau pan na fydd oedfa yn y capel a recordiad gwasanaeth arall hefyd. Oherwydd lledaeniad y virus, cynghorwyd ni i beidio a ddefnyddio seddau cefn y cathri. Mae'n ddrwg gen i ddarllen allan rwan. Ac felly, mae'r nifer sydd yn gallu dod i oedfa wedi lleihau. Dyna'r rheswm. Os ydych am fod yn yr oedfa ar Hydref Pedwaredd, cofiwch gyflwyno eich enw ar y cyfle cyntaf i Hywel. Cofiwch fod yn flwch wrth yr allanfa i dderbyn eich offrwm. Cofiwch ddefnyddio'r diheintydd wrth adael y capel yn hyn. Yn bwysig iawn, cofiwch gadw pellter wrth gymdeithasu y tu allan i libart y capel os gwelwch yn dda. So we've got to use the sanitizer and we have to keep those 2 meters, which is always much more than I imagine, as we are chatting really on the street outside afterwards. Ac wrth gwrs, y bore coffi dydd Mawrth am 11 a dydd Mercher ar-lain hefyd. Felly, gawn ni fod yn ddistaw i baratoi ar gyfer ein gwasanaeth. Pan oedden nhw'n mynd i fyny i'r teml, roedd y pobl Israel yn dweud, yn canu neu dweud salmau. Salm 111 yw un o'r rhain. Dwi'n edrych i fyny i'r mynyddoedd, o ble daw help i mi. Daw help oddi wrth yr arglwydd, yr un wnaeth greu'r nefoedd a'r deiau. Fydd e ddim yn gadael i dy droed lithro. Dydy'r un sy'n gofalu amdanat ddim yn cysgu. Wrth gwrs, dydy'r un sy'n gofalu am Israel ddim yn gorffwys na chysgu. Yr arglwydd sy'n gofalu amdanat ti. Mae'r arglwydd wrth dy ochr di, yn dy amddiffyn di.
Bydd yr haul ddim yn dylethu di ganol dydd, na'r lleiad yn effeithio arna ti yn y nos. Bydd yr arglwydd yn dy amddiffyn rhag pob perygl. Bydd yn dy gadw di'n fyw. Bydd yr arglwydd yn dy gadw di'n saff, ble bynnag eidi, o hyn allan ac am byth. Gawn ni hydweddio. Dduw mawr a rhyfeddol, deiwn yn wylaidd ger dyfron, mewn parchedig ofn, mewn ffydd, mewn gobaith, mewn cariad. Deiwn eithfoli di, idd ganmol, idd fawrhau, idd gydnabod, idd gyfar, idd ddiolch, mewn ffydd, mewn gobaith, mewn cariad. Deiwn gan ymrwymo ein hunain idd wasanaeth, idd bwrpas, idd deyrnas, idd ewyllus, idd bobl, idd fyd, mewn ffydd, gobaith a chariad. Yn dy drigaredd, clyw ein gweddi. Dduw mawr ac rhyfeddol, deiwn atat nawr yn enw Crist, derbyn ein haddoliad heddiw, mewn ffydd, mewn gobaith, mewn cariad. Y mae ffydd, gobaith, cariad. Y tri hyn yn aros, a'r mwyaf o'r rhain yw cariad. Amen. Dyma'r emyn 9:20. Esgyn gyda'r lluoedd, fri i fynydd Duw. Mae'n rhyfedd yn tyfu. Mae enwau capeli yn wahanol yn Lloegr ac yn Cymru. Ges i fy eni yn Maidenhead wrth y Thames, Clifton, stately home rwan, Nancy Astor, nid yn y tu ei hun, yn yr ardd. Nid yn yr ardd, yn yr ysbyty Croes Coch ar ôl y rhyfel. Ac roedd fy nhad gweinidog ym Maidenhead, a felly ges i fy medyddio yn West Street,
Congregational Church, Maidenhead. Pan oeddwn ni 19 mis, symudon ni I Gaerlydd, a ges I fy magu, efo Felicity, yn eglwys, ble oedd fy nhad gweinidog, Clarendon Park Congregational Church. Clarendon Park yw'r ardal yng Nghaerlydd, ble da chi'n ffindio capel. Wedyn, eis i'r coleg, gwasanaeth yn y bore yn capel Coleg yr Iesu, yn y bore yn capel Mansfield, sef capel annibynwyr, yn y nos capel y coleg efo gwasanaeth y nos. Wedyn es I Fangor, pan oedd ni ym Bangor, es I Penrith English Baptist Church, ar y stryd Lawn Penrith, I fyny'r coleg uchaf. A wedyn, eithon ni ar ôl priodi, 43 o flynyddoedd yn ôl, dydd iau dwytha, I Harden Congregational Church, tu allan Bradford mewn pentre Harden. Wedyn I Minsterley Congregational Church a Ponsbury Congregational Church tu allan Mwythig, mewn pentrefi Minsterley a Ponsbury. Wedyn I Highbury Congregational Church Cheltenham, sef ddiddorol. Sefydlwyd y capel yn 1827, gan pobl o'r Coleg Annibynwyr Highbury yn Llundain. Highbury Congregational College, Highbury, Islington, Llundain. They sold it on i'r Anglicanwyr yn 1805 rhywbeth. Mae Anglicanwyr wedi gwerthu i'r rhyw clwb pêl-droed, Arsenal, Stadiwm Arsenal Highbury, ar safle ein coleg ni, a Highbury Congregational Church Cheltenham. Yn y blwyddyn pan oedd Arsenal yn symud i'r Emirates Stadium, roedd ni'n bwriadu ar cyntaf mis Ebrill I roi rhywbeth I mewn papur lleol in honour of the connections that we have with Highbury Stadium. The intention is to change the name of Highbury Congregational Church to Emirates Congregational Church in honour of that connection, in the hope of a sponsorship deal. An anffodus, roedd i'n colli fy nerve. I lost my nerve at the last moment, and it never got in the paper for April Fool's Day. A wedyn, ymddeol, symud yma I Tabernacl. A mae capeli yng Nghymru yn cael enwau allan o'r Beibl. Dwi wedi bod I rhyw dathliad yn Methlehem ers ymddeol. Roedd capel fy mam yn Rhyherbert, Horeb. A dyma ni yn Tabernacl. Ac mae'n hyfryd, yn tydi, I feddwl am Tabernacl, enw arbennig iawn. A dwi'n hoffi'r enw. Tabernacl, lle mae presenoldeb Duw yn wir. Dach chi'n mynd yn ôl i'r Exodus a Moses, pan mae pobl yn crwydro o gwmpas, a mae ganddyn nhw pabell bwysig, a ti mewn y pabell arall, pabell y Tabernacl. A dach chi'n medru teimlo bod Duw yn agos yn y Tabernacl yno. A wedyn, ar ôl I nhw setlo yn Jerusalem, pen adeiladwyd gan y brenin Solomon, teml holl syml, yr un ffordd, yr un peth mwy o lai ar Tabernacl, ac yn y teml, dach chi'n teimlo presenoldeb Duw yn agos, a mae Duw yn dod lawr i'r ddaear, fel petai trwy'r ben i'r holl byd.
Mae deml mor bwysig. Ond ddiniwed y teml gan y Babyloniaid, a wedyn ar ôl iddyn nhw dod yn ôl, adeiladu'r teml. Mwy na lai yr un fath o beth, syml, bwysig, rhywbeth fel 500 o blynyddoedd cyn Crist, a mae ganddyn nhw teml digon syml, lle mae Duw yn dod. A da chi'n medru teimlo presenoldeb Duw. A dyma ni, ar ôl 6 mis, dyn ni yn ôl. Tabernacl. Lle dyn ni'n medru teimlo pa mor agos yw Duw. Dyma'r presenoldeb Duw sy'n bwysig pan dyn ni'n addoli yma yn y Tabernacl. Dwedodd Solomon, mae'r arglwydd yn dweud ei fod yn byw mewn cwmwl tywyll. Arglwydd. Dyma fi wedi adeiladu teml wych i ti. Lle i ti fyw ynddo am byth. Roedd y pobl Israel yn gyfroes pan oedden nhw yn mynd yn ôl i'r teml. Fel Isaiah, byddai ei harwain at fy mynydd cysegredig i ddarllu'n llawen yn fy nhi gweddi. Achos bydd fy nhi i yn cael ei alw yn di-gweddi i'r holl genedloedd. Dyma ni, Tabernacl, teml, ble mae Duw, presenoldeb Duw, dych chi'n medru teimlo, dyn ni'n medru teimlo, a ti gweddi hefyd. Lle arbennig, lle bwysig. Mae Duw efo ni yn y lle arbennig yma. Emyn 6:2 hoffi roedd dy lan breswylfa arglwydd. Lle'r addewaist bod, nid oes drigfan debyg iddi mewn un man o dan y rhod. Ac yr ail pennill, teml yr arglwydd sydd di-gweddi, lle i alw arna ti, derbyn dithau ein herfyniau pan weddio yn dydy. Fi'r gair ond. Ond mae gen i broblem. Ac i ddweud y gwir, pan meddwl am y deml, roedd gan broblem fo Iesu hefyd. Oherwydd, erbyn amser Iesu, amser cyfnod Iesu,
doedd y teml ddim yn edrych yn syml o gwbl. Oherwydd, 20 o flynyddoedd cyn Christ, penderfynwyd gan Herod i ail adeiladu'r teml. Da chi'n medru meddwl am Herod ychydig fel Mr Trump. Mae gan Mr Trump Tower yn Efrog Newydd. Ac yn Trump Tower, mae popeth yn air. Wel, roedd Herod yn meddwl yn yr un ffordd. Roedd o'n gwneud llawer o bethau, llawer o adeiladau mawr iawn. Pan oedd yr Olympic Games yn methu, roedd Herod yn stepio i mewn ac yn safio nhw. He was sponsoring the Olympic Games 16 years before the birth of Christ, just to keep them going. Dyna fath o dyn. Ac efo'r teml, penderfynodd o i ail adeiladu. Ac roedd o'n dechrau 20 o flynyddoedd cyn Christ, cario ymlaen tan oedd Christ yn dysgu 46 o flynyddoedd nes ymlaen, a doedden nhw ddim yn gorffen y teml newydd tan rhywbeth fel 60. Ac yn 70, roedd y Rhufeiniaid yn dinistryw y teml yma i gyd. A roedd y teml yn fawr iawn, a rhyw fath o sgwar, ac tu mewn y sgwar y teml, roedd y teml efo waliau air, roedd y sgwar mor fawr, mae dal yno. Da chi'n medru gweld rhywun. A da chi'n medru gweld rhyw fath neu 22 pitches, Wembley-sized football pitches on that square. Un o'r adeiladau mwyaf yn yr holl, a dwi ddim yn cofio'r gair, in the whole Roman Empire. Dyna beth welodd Iesu pan gyrraeddodd o yn Jerusalem, dydd Sul, Palm Sunday. Ac pan da chi'n ymweld y lle rŵan, da chi'n medru teimlo. Roedd o'n gweld nid teml syml, tŷ gweddi, ond y teml mawr mae Herod wedi bod yn adeiladu. The Romans would have entered Jerusalem with a triumphal power that was quite offensive, and Jesus chose a donkey. It was as nonsensical then as it is now, but he knew what he was doing, fulfilling that prophecy of Zechariah that the king would come in peace, to break the chariot, to break the war horse, and to bring peace to the nations. And riding on that donkey, he rounded that bend, and he saw the city before him. And what he saw was the temple that Herod had been rebuilding. Not the place of prayer that he'd longed to see, but an offensive building with exploited labour, and towering over the temple in the far corner, the Antonia fortress, a statement of Roman power. And when Jesus saw that city and its conflict between Roman and Jew, and all manner of different responses within Judaism to how their response should be to Rome, there was only one thing he could do. He wept over that city, and he said, "Oh, if only you had seen the things that make for peace, but you have not recognized it." We share those tears as we too long for peace, and our prayer can only be for the peace of Jerusalem. Doedd yr adeilad ddim yn bwysig i Iesu. Roedd yna llawer o bethau arall yn mwy bwysig iddo fo. Pan ofynnodd rhyw arbenigwr yn y gyfraith, "Athro, pa un o'r gorchmynion yn y gyfraith ydy'r pwysicaf?" Medda Iesu, "Rwyt i garu'r arglwydd dy Dduw ath holl galon, ac ath holl enaid, ath holl feddwl."
Rwyt i garu dy gymydog fel rwyt ti'n dy garu dy hun. Dyna'r peth sy'n bwysig i Iesu. A da chi'n medru gweld yr un peth yn y pregeth ar y mynydd. Ar ôl y cyflwyniad, y gwynfydau, mae o'n dechrau efo caru dy gymodog. Pennod 5 o Efengyl Mathew. A wedyn, mae o'n esbonio sut i garu'r arglwydd ym mhennod 6. Ac mae o'n rhoi dianod i orffen efo'r rheol aur. Dylech chi bob amser drin pobl eraill, fel byddech chi'n hoffi iddyn nhw'ch trin chi. Ac wedyn, mae o'n gorffen efo dewis. 3 peth i ddewis. Dewis i bawb, y fynedfa gul neu'r fynedfa lydan, ffrwyth da neu'r ffrwyth drwg. Ac mae o'n gorffen efo'r adeiladwr call a'r adeiladwr twp ar ôl Bible.net. Un call ac un ffôl ar ôl Bible Cymraeg Newydd. Ond efo William Morgan, ac mae'n well gen i William Morgan yn y tro yma, gŵr dwyth a gŵr ffôl. Pwy oedd gŵr dwyth yn yr Hen Testament? Y brenin Solomon, wrth gwrs. Fo oedd y dyn dwyth. A roedd mae 'na llyfr yn yr Hen Testament sy'n cysylltu â Solomon, sef llyfr y ddiarhebion. Mae llawer o ddiarhebion yn yr ail rhan o'r llyfr diarhebion, ond yn y rhan cyntaf, mae 'na gerddi, barddoniaeth, am y menywod dwyth a'r menywod ffôl. Mae gen ti dewis yn y llyfr diarhebion i ddilyn y ffordd ddwyth neu'r ffordd ffôl. Dyma'r neges llyfr diarhebion. Dyma'r doethineb yr Hen Testament, doethineb Solomon. Dyma rhai geiriau o pennod 8. Mae doethineb yn galw, a deall yn codi ei lais. Gwrandewch, achos mae gen i bethau gwych i'w dweud. Dwi am ddweud beth sy'n iawn wrthoch chi. Dwi'n dangos y ffordd i fyw'n gyfiawn, a gwneud beth sy'n iawn ac yn deg. Nawr blant, gwrandewch arna i. Mae'r rhai sy'n gwneud beth dwi'n ddweud mor hapus. Mae'r rhai sy'n chwilio amdana i yn cael bywyd. Mae'r rhai sy'n gwneud beth dwi'n ddweud mor hapus. Rwan te, pan mae Iesu yn gorffen pregeth y mynydd, mae o'n cyfeirio at Solomon, gŵr dwyth yr Hen Testament. Yr un sydd wedi adeiladu tŷ yr arglwydd, y deml, ar y graig yn Jerusalem. Weithiau yn Saesneg, a dwi'n sylweddoli rŵan yn Cymraeg hefyd, mae 'na cân plant. The wise man built his house upon the rock. The wise man built his house upon the rock. The wise man built his house upon the rock, and the rains came tumbling down. The rains came down and the floods came up. The rains came down and the floods came up. The rains came down and the floods came up, and the house on the rock stood firm. It reduces the Sermon on the Mount to some childish anticlimax of a fun song. Nid yw hynny bwrpas Iesu. Mae ganddo fo rhywbeth llawer mwy bwysig i ddweud. Dyma Iesu yn dweud. Felly, dyma sut bobl ydy'r rhai sy'n gwrando arna i
ac yna'n gwneud beth dwi'n ddweud. Mae'n nhw fel dyn call, gŵr dwys, sy'n adeiladu ei dŷ ar graig solid. Daeth glaw trwm a llifogydd a gwyntoedd cryf i daro yn erbyn y tŷ hwnnw, ond wnaeth y tŷ ddim syrthio am fod ei sylfaenu ar graig solid. Ond mae pawb sy'n gwrando arna i heb wneud beth dwi'n ddweud yn debyg i ddyn dwl. I ddyn ffôl, gŵr ffôl, sy'n adeiladu ei dŷ ar dywod. Daeth glaw trwm a llifogydd a gwyntoedd cryf i daro yn erbyn y tŷ hwnnw a syrthiodd y tŷ a chwalu yn llwyr. Dyma'r geiriau bwysig yn dydyn. Dach chi'n medru gweld yr hen geiriau y hen eiriau o'r llyfr Diarhebion. Felly dyma sut bobl ydy'r rhai sy'n gwrando arna i ac yna yn gwneud beth dwi'n ddweud. Gwrando a gwneud. Dyna'r peth sy'n bwysig i Iesu. Dyna'r peth mae rhaid i mi yn sylweddoli. Ble bynnag mae pobl yn gwrando ar Iesu Crist ac yn gwneud beth i'w ddweud, dyna lle mae'r presenoldeb Duw yn wir. Dyma'r deml. Dyma'r Tabernacl. Dyna'r peth. Nid mewn adeilad, ond efo pobl dwi'n hoff iawn o'r adeilad yma. Ond pobl sy'n perthyn, sy'n bwysig. Ni yw'r eglwys yma. A pan mae ffydd, gobaith a chariad gen i, pan dyn ni'n gwrando ar Iesu a gwneud beth mae o'n ddweud, mae presenoldeb Duw yn dod tu mewn y byd. Trwy ni. Dyna'r peth sy'n pwysig. Mae Paul yn sylweddoli hynny. Dyna'r beth mae o'n dweud wrth y Corinthiaid. Dyn ni gyda'n gilydd yn deml i'r Duw byw. Dyna'r peth yn Tabernacl yma, ym Pen-y-Bont, yn ein eglwys ni. Dyn ni gyda'n gilydd yn deml i'r Duw byw. Fel mae Duw ei hun wedi dweud, byddai'n byw gyda nhw ac yn symud yn eu plith nhw. Fi fydd ei Duw nhw a nhw fydd fy mhobl i. Dyma'r neges, y pobl sy'n perthyn. Dyn ni'n medru rhai ohonon ni cwrdd gyda'n gilydd yn yr adeilad, yn y Tabernacl. Ond beth sy'n bwysig i bob un ohonon ni i wrando ar Iesu a gwneud beth mae o yn dweud hefyd. Dyna'r peth pwysig i ni yn arbennig ar hyn o bryd. Trwy ein ffydd ni, mae bobl yn medru gweld presenoldeb Duw. Trwy ein gobaith ni, mae pobl yn medru gweld presenoldeb Duw. Trwy ein cariad ni, mae pobl yn medru teimlo y mae Duw yn agos atom ni i gyd. Os lle fara fi heb gariad yna fydd sôn llyd y dwy. Ac gwybod yr holl ddirgelion a gwybodaeth heb gariad dwi ddim. Nid yw cariad
sydd yn aros a'r mwyaf yw cariad. Cariad sy'n hir ymaros, y mae cariad yn gymwyn asgar. Nid yw'n chwyddo, nid yw'n ymffrostio. Mae'n goddel yn credu, yn gobeithio, yn dal at i'r eithaf. Nid yw cariad byth yn darfod, ond proffwydoliaeth a wyben. Mewn gair y mae ffydd gobaith cariad, y tri hyn sydd yn aros a'r mwyaf yw cariad. Nid yw cariad byth yn darfod, ond proffwydoliaeth a wyben. Mewn gair y mae ffydd gobaith cariad, y tri hyn sydd yn aros a'r mwyaf o'r rhain yw cariad. Gawn ni cael munud i feddwl. Beth mae Iesu yn dweud wrthom ni wythnos yma, rwan? Beth ydyn ni'n medru gwneud wythnos yma? Meddyliwch, beth wyt ti'n gwneud wythnos yma? A beth wyt ti'n medru gwneud dros Iesu gan rhannu ffydd, gobaith a chariad hefyd? Gawn ni cydweddio. Bywiol Dduw, gweddion dros ein teuluoedd, dros ein ffrindiau, dros pobl dyn ni'n gweithio efo nhw, ac yn arbennig heddiw, gan gofio Siân, gweddion dros ei theulu hi, Howard yn arbennig, ac Owen ac Elin a'r holl teulu, Seth, Noah, Arwen, Gwenny a Leila, bydd yn agos atan nhw, dyn ni'n gweddio. Bywiol Dduw, gweddiwn dros y bobl sydd wedi colli ffydd, gobaith, cariad, yn ei breuddwydio neu hamgylchiadau, neu mewn bywyd yn gyfan gwbl. Gweddiwn dros y sawl sydd wedi colli ffydd, gobaith, cariad,
o ddod o hyd i bartner neu o fagu teulu. Y gobaith o fynd i goleg, prifysgol neu astudiaethau pellach. Y gobaith o gael gartref, neu le parhaol i fyw ynddo. Y gobaith o sicrhau gwaith neu fodd i ddefnyddio ei sgiliau. Gweddiwn dros y sawl sy'n dyhau am farw. Y sawl sydd ag afiechyd nad oes gwella iddo. Y sawl sydd wedi colli'r ewyllus i frwydro, y sawl sydd â'i hysbryd wedi ei gywasgu, fel na allant godi oddi ar y llawr. Y sawl sydd am gyflawni hunanladdiad, am ei bod wedi colli pob ffydd, pob gobaith, pob cariad. Y sawl sydd wedi dioddef oherwydd newyn ac afiechyd, fel na allant barhau. Bywiol Duw, mae cymaint o drallod yn ein byd, ac i lawr mae'n ymddangos nad oes rheswm dros fyw. Ymestyn allant i at y sawl sy'n teimlo bod ei dyfodol wedi ei chwalu'n llwyr, a dyro iddynt freuddwydion newydd, wedi'r hen ddyheuadau farw, ail gynnau fflam ei pwrpas lle mae ei hyder wedi ei danseiddio, a rhoi cefnogaeth lle nad oes ganddynt unrhyw beth i afael ynddo, a gobaith y dawd y deyrnas un dydd, ac y bydd dy ewyllus yn cael ei chyflawni. Arglwydd pob ffydd, pob gobaith, pob cariad, clyw ein gweddi yn enw Iesu Grist, ein arglwydd. Amen. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddio dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuon ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eith'r gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Dawn ni canu emyn 851. Rho i ni lygad Crist i weld yn iawn, y ffiniau ffals a ddrylliwyd un prynhawn. Mwyn i ni gael carthu'n rhagfam cas, a gweld pob lliw yn hardd yn hael dy ras. O cuddia ni mwyn dy ddangos di, y dyn dros eraill yw ein harglwydd ni.
caru ni, ac wedi bod mor hael yn rhoi hyder daw byth i ben a dyfodol sicr i ni yn ein cysuro, ac yn rhoi nerth i ni wneud a dwaed beth sy'n dda. Dwi'n gweddio y bydd yr arglwydd sy'n rhoi heddwch yn gwneud i ni brofi ei heddwch ym mhob sefyllfa. Bydded yr arglwydd yn agos at bob un ohonom ni yn oes oesoedd. Amen.